20h37 minutes sur Kréol FM. Pas pa dèrièr mon do konmsa, ma fille. Ah. Un petit coucou à Stéphanie, Stéphanie, Stéphania, Stéphanie Ia. Alors, 20h37 minutes dans Tropical Night. Alors, c'est quoi ça ? Alors, kosa la pou fé la ? Eh ben, é pou moin, la sos blansh. Sa va pa plis. Lé pa ankor 22 heures. Di pa plis. É, ma fine gingn in plas, moin. Sa, Michou, sa, non ? Ouais, Michou, ben tiens, ben Michou sera là aussi pour la nouvelle quand même et la deuxième partie. Pas ce samedi, mais en mois de mai. Bah, pourquoi il annonce tout de suite ? Voilà. C'est Dani. Il est pas sûr. Si, si, il est pas sûr. C'est Dani. Non, c'est Michou, donc, pour mois de mai. Ouais, c'est bon. Pour le mois de mai. Tiens, nou va fé in ti pé la pub, quoi. Alors, donc, ce soir, c'est moi-même qui gère donc le standard de la radio Kréol FM jusqu'à 23 heures. Donc, avec mes bébés pintades. Et 23 heures, hein. Temporaire. Le temporaire. Temporaire. Repeat after me. Le temporaire. Temporaire. Le temporaire. Temporaire. Alors, donc, le thème de ce soir. Donc, thème de ce soir, donc, les amis, donc, nou va reprendre le thème, donc, oui, donc, que nou lavé mis en place mardi dernier. Donc, oui. Alors, c'est, èske zot i fé pas zot pasion avan zot kopine ou kopin ? Voilà. C'est-à-dire que si zot i èm, par exemple, football, èske zot sa pi ékout zot madam parske na football ? Voilà. Eh, ou autre chose. Oui, sinon, lavé, dan in tan, lavé, é zot tout i asiz laba, koi. Bah, attends. Oui. Mais c'est pas juste ? Tu es puni. Ah bon, alors, laisse moi tout seul, l'homme du mardi soir. Oui. Ouais, pas grave. Il est en face de trois femmes, hein, donc. Ouais. Alors, Dani, mi voi pa ou. Bah, lé pa grav. Eh, c'est l'amour à la plage. C'est quoi ce... C'est quoi ça encore ? Ah, oh, tcha, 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 c'est mes yeux dans tes yeux. Oh, ok, d'accord. Ou vé tes yeux dans mes yeux ? Non, mes yeux en face de Stéphanie. Ah bon ? Du côté de Tampon, voilà, li ékout en ce moment. Ah. Ah, big up à tout sak i ékout anou, hein, voilà. Donc, suiv anou. Laquelle ça, Dani ? Laquelle ça ? Laquelle ? Putain, ben, Stéphanie, Tampon. Ah, ok. Je la kiffe, voilà, Stéphanie. Tout le monde prend notre tabac. Mais non, mais banna lé pa voizine. Li néna in ta d'admiratris, té la, sa, lé jalouz, hein, sé sa ? Non, sé Dani i admir banna. Ah. Voilà. Bah, mi admir Stéphanie. Li harcèle. Non. Stéphanie, si Dani te harcèle, tu nous appelles, tu viens nous en parler. Ou pé apèl lé flik si ou vé. Non, Stéphanie, ékout pa, ékout pa. Appelle pas mon pied. Eh, ah, en fait, au fait, oui, au fait, oui. Ouais, en fait, la fidèle auditrice i pas azot in bonsoir. Ah, merci, ben, bonsoir à elle. Du côté du port, elle. Ouais, du côté du port. Ouais. Hein ? C'est Mimi. C'est Mimi. Mimi du port, ben, bonsoir à elle aussi. Voilà, donc nou kontinié ansanm, hein, jusqu'à 23 heures. Ben, donc là, pou réponn o thème soft, donc, mi rapèl azot sé koi le thème soft. Donc, èske zot la déza fé pas zot pasion avan zot madam oubien zot mésyé ? Voilà. Donc, apèl anou o standard pou réazir, hein, délir in ti pé avèk nou la-dsi. 02 62 45. 02 02. É atann pa, Olova. Ouais. 45 02 02. La, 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 la. La, oui, la, oui. Ou le 45. 03 03. Voilà, donc fo bien mèt la susèt dovan la boush, voilà. Parske i antann pa vréman. Voilà. Sérieux, bah, banna i aval pa, banna i aval pa, lé non. Ou aval ou ? Non. Eh, s'il vous plaît, un petit peu de tenue, là, hein. Eh, tiens, un petit coucou aussi à Pierrette et Sarah. Ma poz banna la késtion de, voilà, hein, ouais, de quoi, de la késtion, quelle question encore ? Le zafèr, la, sa mèm, le thème coquin. Le thème soft. Le thème coquin de mardi dernier. Ah, mardi dernier, ok. Voilà. Banna la pa gingn ékouté parske té kap pa. Du coup, ma pa banna késtion, mé talèr ma di azot. Lé bon, talèr ou va di anou, lé bon. Justement, ben, talèr nou va anons azot osi le thème coquin, donc à partir de 22 heures jusqu'à 23 heures. En tout cas, dès 21 heures, l'accord parental sur les tables. Voilà. Oh, alors, donc, ce samedi, donc, comme on l'a dit, donc, il y a la nouvelle clameur. Donc, et qu'est-ce qu'il y a d'autre de prévu ce week-end ? Et il y a toi en striptease. Ah, en striptease ? Ah bon ? Oui. Ah bon, une fille sera jalouse. Pourquoi ? Fo fé in pé ékilibré, ouais. Donc, on propose Dani et Chrissy, non ? Ah, non. Non ? Non, non. Lova ? Dani, non. Non ? Non. Bon, ben, Dani, ben, mi ké pa, moin. Ah, non. Pèrsone i vé pa de ou. Non, ben, ou pé pa fé sa, ta mann afèr koman. Ben, ou pé pa. Vachement marrant, quoi. Vachement marrant, quoi. Ouais, voilà. Donc, comme quoi, ou la li dan mon pansé. Dan mon sansé. Kèl pansé, kèl pansé, néna ou. Atann, in instan, ma oir si mi pans aou. Espès pansman. Mi koné, mi koné, mi yèm pans out mal. Sé bon ? Ok, baby. Ok, baby, sé bon ? Ok, chéri, lamour. Donk, nou kontinié ansanm, kontinié réagi koté texto. Dani, ou lé mal plasé pou moin, hein. Ouais, réagi koté. Non, mé je trompe d'accent, là. Je trompe d'accent. Ah bah. Je trompe d'accent, moi. Ah, moi, eh ben, justement, tiens, à 21 heures, nous aurons un jeu. À 20... À 21 heures. À 21 heures. À 21 heures, nous aurons un jeu. Nous aurons quoi ? Un jeu ? Un jeu. Un jeu. Ouais. Ok. Koné pa. Koné pa un jeu ? Coming after me. Tu connais un jeu ? J, O, U, X. Jeu. Alors, ok, yes, voilà. Sir. Avec toi-même. Super, Fazal. Fazal. Donc, si l'informateur et l'informatrice d'anglais écoutent actuellement, bah ouais, nou koz anglé, venez en aide à Dani. What you mean? Et Vincent. What do you speak? Oh my God. Ah, ouais, ça, c'est le seul mot anglais tout à l'heure, ouais, hein. Alors, le matin, c'est hello, l'après-midi, c'est good morning. Non. Good afternoon. Good afternoon. Ouais. É ma prof d'anglé pou ékout amoin la, mon Dieu Seigneur. Ah là là, Dani, sé out fot, sa. Koi, sé mon fot ? É koman i di je an anglé, alor ? Aïe. Vachement marrant, quoi. Alors, koman i di je an anglé ? Ah, game. Mais je quoi ? Non, mé falé lès Dani dir. Je. Quel jeu ? Je, quel jeu ? Koman i di le mo je an anglé ? Je, J E E. J, oui, J E U X. Oui, J E U. Un jeu, un jouet, alors, jeu. Play ? Non, non, non. Ma di an plis. Bah oui, il a dit le mot. Eh, Dani, Dani, couillon. Play, c'est jouer. D'accord ? Mais le jeu. Ah, ah, oh mon Dieu. Bah, nou lès ziska 23 heures pou roté. Lé bon, alé. Ah, lé bon, non, lé bon. Si néna kèlkin i vé èd in indis, ben, apèl anou standard, hein, 02 62 45 02 02, le 45 03 03. Même par texto, sa, sé in késtion pièz, sa, non ? Non, sé pa in késtion pièz, sa, lé fasil. Non, game. Game, game. Bah oui, ma di sa talèr la. Sé in mo de kat mo. Bah oui, ma di game talèr la. Ah, Dani, sé in mo de kat mo. Ah, ma di game talèr la. Pa game. Game. Ma di game. Game, voilà. Game. Sé in mo de kat mo, Dani. Alors. Sé... Ok, ok, ok. Sé in mo de kat mo. Bah oui, de kat mo. Enfin, de kat lèt, é, mon, tu sais pas, hein. Réponn o tèm, va fini. Ah, alé, réponn o tèm. Alors, est-ce que mi fé pas ma passion avant mon madame ? Je sais pas, sa désoi, ouais. Sa désoi, ouais. Je sais pas, attends, est-ce que mi fé pas mon passion avant mon madame ? C'est quoi ta passion déjà ? Ma passion, c'est football. D'accord. Football. Que football, football. Football. Eh, mais c'est football. Donc ? C'est football, ouais. Donc, ben, i dépan si sé la Coupe du Monde, mé kan mèm, mi fé pas sa koup avan, di, atann. Ouais, la koup, sé in foi tou lé 2, 3 an. Ouais, in koup, sé in foi tou lé 4 an, 5 an, la. Sa mèm. Tou lé 4 an, té isi osi, épi. Voilà. Donc, ouais, ben non, ben. Ah, non, moun la réponn, èl la di, sé games. Sé texto. Voilà. Ah, ok. La di games. Ah, Dani, la vi, la réponn amoin. Oui, la di games. Games. Kafé, i tien pi dan la boush, koi. Le mikro la baré, koi. Alors, bon, je ferai passer la Coupe du Monde avant ta femme. Ouais, mé sa fé pas la Coupe du Monde avan mon fanm, atann. Kèl koup ? Koup shanpagn, la Coupe du Monde, la Coupe du Monde, Dave. Voilà, bah, mi fé ésprè. Ouais. Mé par kont, kan la koup la fini, i ropran, sa, moin. Oui, bien sûr. Voilà, ouais, sa, atann. Eh, mé èske out fanm i aksèp sa ? Ben, kan la fin du match i ariv, oui, mi pans. Eh, fé le tès aswar. Na poin de match aswar, non ? Na poin de match aswar. Non. Kan sa néna in match, hein ? Ben, dan le kalandrié. Ce week-end. Té, ah, moin, mi gard tout lé koup, moin, koup D1, D2, Super D2, tout bann zafèr La Rényon la, tout sa la, la. Intérésan, sa. Ou sa gard an vré ? Ben, inn dé foi, i ariv, sa rogardé, ouais. Ou sa la pa rogardé kan navé lé Kréopolitin, tout sa la ? Ouais, final, sa. Oui, sa, oui, sa. Ah, mon Dieu Seigneur. Mé madam la, sa osi lé fan de foot. Ah oui, tanzantan, moin, i di amoin toultan, la, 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 la. Eh, mé koman, moin, mi trouv lé super d'èt su in térin. Ah. Dan lé gradin, kan i fé la-o la, tout sa la. Donk, lé pa su le térin. Non, dan lé gradin. Dan lé gradin. Moin, néna i suiv pa la-o la. Ben. Ah, mi suiv, moin. Ouais, ankor, néna in pé i suiv. Mé néna in pé i rès debout tout le lon du match. Oui. Ah oui, la. Oubien néna sa lé dan le gradin, é ki kroi ke sé zot lantrénèr. Ah oui, sa, ouais. Té, pas sa, té, koton. Alé, tir. Alé, pous. Pous. Morel, Morel, Morel. Regard, Dieu, la passoire, la. Alé, pous, Vincent, pous. Té, oui, fo ke Dani, nou parl football. Dani, ou koné koué ? D'après vous, c'est qui ? La di Games. Alors, moin, mi pans ke sé Mimi. C'est quoi ? Pous, Vincent, pous. Non, la pèrsone ki la répondu pou Games. Dani, Dani, Dani. Mi kroi ke sé Mimi, pétèt. Mi pans, hein. Voilà. Ou kroi fé ? Pous, Vincent, pous. tous. Té, bin, nou réponn la késtion. Atann. Dani, o kouran, nou kont pou tout sa, la pèrsone i répon pa, oh. Bin, pa grav. Dégazé. Mi fé mon kif. Dani pous. Lo gars i mèt pous si térin, ouais. I mèt poz. Afin, pa, i revien 2 minit. Pous. Pous, pous, pous. Atann, sé pa posib, la. Romèt konmsa. An replay, la. Alor, mi va pas koukou à Sarah du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie. Atann, j'ai encore la Sarah Saint-Denis. Saint-Denis, Sainte-Marie ? Ou koné dé Sarah, Saint-Denis. Na tro, na tro, na tro Sarah. Té. Stéphanie, ben, je t'adore. Mi trouv k'ou ador in ta de moun, hein ? Ouais. Hein ? Mi trouv k'ou ador in ta de moun. Ah, li ador tout lo moun, li. Li ador tro, li. Li dor tro, li. Li dor tro. Un petit coucou aussi à Sarah. Alé, alé, alé. Sarah du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie. Ah, la, Saint-André, sété. La rue Saint-André. Quel côté, quel côté dans Saint-Denis ? Té koné bien Sarah, ou koné, té. Enfin, quoi, là, il apprend plusieurs Sarah dans plusieurs villes. Au moins, là. Dans chaque quartier, au moins, une, voilà, je pense. Ouais. Au moins, kan li di Sarah, la, li di une fois. Ouais, li di Sarah une fois, ouais. Sé bon. Sé pou tout. Eh, la, sé in texto i di gagné, sé Mimi mèm. Voilà. Mimi, moi aussi, je t'adore. Waouh. Ah, non, la pa di sa, la, la Mimi. Li la èd aou pou Games. Voilà. Bah, Mimi, moi, je t'aime. Sa i èm pa, ou ? Ben voilà. Salut zot tout, mi vé ékout in ti Loka Filman pou zot kat, big up, bisous, bisous. Bisous. Pa de sousi, nou la éséy pas in ti Loka Filman, hein, ke zot la pu pétèt dékouvrir dimansh dernié, le 19, dimansh 9 mars. Yéhé. Ansuit, nou kontinié donk, ben, balans zot ti texto, hein, 06 92 87 08 88. É nou sra ansanm ziska 23 zèr. 23 zèr, konm di Dani. 23 zèr ? Ouais, 23 zèr. Ok. Fo bien insisté su le èr. Èr. Voilà, èr. Non, pa konmsa, Chrissy. Èr. Se week-end, nou la fé èr. Nou la fé èr, èr. Nou la fé èr. Bonsoir l'équipe KFM. Sé Gwen, pas in ti bonsoir à toute ma mifa de la Saline Léo, Saint-Paul et 3B. 3B. Trois Bassins. Bah oui, té Trois Bassins, sé bien. Oté, Bassin, oté, na moin retour. É Trois Bassins. É mèt la shanson Olivier Brique, c'est pour mon bébé, que j'aime fort. Et voilà. Pa de sousi, nou va mèt in ti Olivier Brique. Allez, allons du côté du standard. Daniel est prêt, allez, allons. Là, ça doit être... Il est excité. Allô, oui, bonsoir. Allô ? Allô, bonsoir. Comment ça va bien ? Ça va. Ça va bien. Ça va bien ? Sé ki a l'aparèy, s'il vous plaît ? Sé ki ? Sé ki ? Sé ki ? Who are you ? Pa konprann. Toi pa konprann koman dir ? Pa konprann, toi, pa konprann kosa toi dir. Oh mon Dieu. Ben, pourtan, ou réponn amoin bien. Alor, sé ki avèk nou alor, vréman, la ? Sé Sissi. Sissi J, ouais. La Line, la Line. Tu me déçois, tu me déçois, là. Mais non, mais c'est juste que avec... Tu me déçois. Tu me déçois. Fils, tu me déçois, fils. Je suis ton père. Oh là là. Tu me déçois. Eh, calme, calme. Alors, quoi de neuf, quoi, raconte de bord ? Parèy éksité, kan i antann. Oh là là, Dani. Alors, on aurait vu le bond de 5 kilomètres de haut que li la fé. Jusque-là, c'était Style J. Waouh. Èl di konmsa, kan Style J i apèl, Dani éksité, Dani, parèy la min la fé sou la fès, hein. Ah ben, oui. Koman Audrey la sorti, hein, mé... Sé koi ou la fé ali ? Ben, je sais pas, ou la fé... Ah, non, parèy, hein. Lé tro bizar. D'ailleurs, li lé tèlman kontan trouv aou. Bah, bien kontan, voilà. Bah oui, voilà. Non, kas in pé lé kui. Pa marmay. Arèt, oh. Filmé, hein. Ah, osi, ah, si té, nou noré di filmé vréman, sa, sé bon. Ouais. Nou noré fé in bon, koman i apèl sa ? In bon replay, voilà. In replay. In replay. Replay. In replay. Replay. Bon, allez, té le replay. Ah, mon Dieu, inkièt pa, lézami, hein, bon. Bon, sé Julie avèk nou a l'antèn, donk. Kosa ou la fé se week-end ? Kosa ou la fé se week-end ? Koman ? Y a pas de... Rien, problème. Rien ? Rien. Oh. Oh, quel dommage. Oui, hein ? Oh là là, quel dommage. Oh mon Dieu. Oh my God. Bon, bah, j'espère que tu auras un beau week-end qui arrive. Ah. Non, oh my God. Ça, non, mais en fait, ça veut dire, oh mon Dieu. On est en train d'essayer koz anglé, en fait. Voilà, ben, nou fé in ti délir. Vo mié pa, vo mié pa, vo mié zot i arèt éséyé. English. Eh, pa sovaz. Oté, pa sovaz. Pas la ligne. Lé pa sovaz. Pas de loup. Lé pa sovaz. Allô ? Oh là là. Ah, ou nou anvoy Dani si ou, non ? Ouais. Oh la lune, non, déza, nou pou koz anglé, déza, Dani sot anlèr. Justement. Nou la di zis le mo nostalgie. An mèm tan, la. Le gars, ben, ouais. Ah oui. T'as rien ressenti, ah ouais. Il y a eu un retour, là. C'est les électricités. C'est quoi ? Les électricités. C'est les, mon téléphone. Alors, donc. Pou ékout in pé zot bann délir. Pourquoi le téléphone ? Oui, téléphone, mé rakrosh. Eh, non, rakrosh pa, sé zis ékri isi, ah, oui. C'est une blague. Ah, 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 bon. Non, nou blag, nou la, nou blag, ouais. Mais ça pose la question. Li apèl pou le tèm soft, é an mèm tan, li éséy voir pou, koman ? Koman i va, Dani ? La clim. La clim, oui. Sa, sa lé pou monté. Ouais, la clim est allumée, t'inquiète, Dani. Voilà. La clim est allumée, ouais, t'en fais pas. Non, mé ma hausse vraiment la température, ou pé rebès in ti pé. Ok, la, le truc, la, koté moin. Atann, ma bès in pé la température. Alors, le thème de ce soir. Fais-tu passer ta passion avant ta chérie ? Non. Ou ton chéri. Ou ton chéri. Ouais. Ah, non, parce que Dani, koman la soté, i port a konfizyon. Ok, ok, la loi la pasé, mé amoin, ma rès dan le mèm koté, moin. Mé poukoi Dani la sot konmsa, alor ? C'est bizarre. Par exemple, ou santi in truk pasé. Non, c'est l'électricité, sa, ben. L'électricité, sa. Non, ben, c'est, voilà, quoi. C'est pas faux. Oh mon Dieu. Alors, oui, non ? Ma di, un jour, faudra filmer anou, hein. Non ? Déjà, est-ce que tu as une passion ? Alors, c'est quoi ta passion ? Ta passion ? C'est quoi ? C'est quoi ? Ouais. Ta passion, c'est quoi ta passion ? Ta passion, ta passion. Mon passion, ben, la mizik, avèk loto. Ah, de mizik ? É ton loto, sé koi ou fé avèk ton loto ? Le loto. C'est quoi le loto ? C'est quoi le loto ? Ou fé dan loto, Dani ? I pas sa min ladan. Hein. Ou pas sa min dan loto. Ok. La, lé pa lèr, par kont, hein. Li mèt la min dan loto. Alor, dan le motèr loto. Dan le motèr. Ah. Loto, an plis. Li shanj la bouzi si in motèr diesel, ou mèm dé... Le motèr lé sho ? Li shanj in bouzi si in motèr diesel, la, sa i lé. Ah. Ah, shanj. Non, parske i égzis pa. Mé non, sé pa son pasion, non. Ouais. Ah. Non. Mon madam la touzour pas avan. Ah. Sa, sé, sa, sé... Sa, li pé pa dir, sa, li pé pa dir le kontrèr, hein. Ah ben, nou va oir si li apèl anou talèr. Ah. Ouais. Oh, lé mantèr, li. Ah. Oté. Ay, ay, ah, ah, madam i ékout aou, hein, si mantèr. Ah. Non, mé pa bezoin la, on di, hein. Mé ou lé sir, ou fé pa pas in afèr avan, ou lé sir, non ? Ou pé anvoyé. Sa i pas avan, non, zamé. Ah, ma di, allô ? Ah, ma di football, ma di football. Oui, ma di football, moin. Allô ? Football ? Oui, football. Football pas avan ? Ouais. Ouais, la, mé sé football, i pas avan, football. É Vincent la pa u ont de dir ke la Coupe du Monde i pas avan son madam, hein. Bah oui, sa pas. Sé pa fo, n'empêche, hein. Atann, oui. Mon madam lé pir ke moin, mon madam lé pir ke moin, mon Dieu. Pir ? Ah, oua ke Cristiano dan télé la, sort devan, momon. Ouh la la. I sa kas télé, i sa kas tout zafèr la, mon Dieu Seigneur. Non, mé kasra pa mon télé, hein. Ou lé pèn sou figir blé, blan, rouz. Koi, ah, ou lé pir, mon Dieu. Kan banna la ariv an final, ma fé sa. Ah, mé pou la final, mé pou la final, demi-final, tout. 98. La final ? Non, pa 98, an 2006. La, le kou d'boul. Ouais, le kou d'boul, la, ouais, sété sa osi, ouais. Té, ma pa gard sa, shanj su gran ékran. Ouais. On a pleuré. Pil, kan la fé le kou d'boul avèk le penalty, ou di pa lékran la fé noir. Noir. Ah, mé... Oh, punaise. Banna la di, bon, vo mié pa gardé se dèy. Malheureux. Sété an dèy. La remèt lékran ziska lankès le but. Ouais. Mé i a dé fan ali. Oui. Voilà, sé sa. Ouais. Fo dir, hein. Ah, nou noré fé parèy isi, kréol, la. Bah oui, shak foi. Bah oui, hein, comme dit CJ, il avait raison, alors. Fou. Ouais. Non, mais... Alors. Vachement marrant, quoi. Ah, la pète, quand même. Alors, deuxième thème. Ah bon, le deuxième thème ? Oui. Ah, le deuxième ? Ouais. Pourquoi on l'a appelé ? Pourquoi on l'a appelé ? Tu m'as appelé ? Ouais. Oui. Pourquoi tu nous appelles tout le temps ? Parce que, parce que, parce que... Je vous aime. Parce que, parce que quoi ? Parce que je vous aime. Parce que, voilà. Je vous aime. Parce que je vous aime. Parce que quoi ? Sé bien, bien kan zot. Ah, plaisir. Arèt, ah, oula, té, demoun i fé plézir amoin, aswar, koi. Plèr pa, Vincent. Plèr pa, plèr pa, plèr pa. Va konsol aou. Ah, mon Dieu. Dani konsol aou. Ah, mon Dieu, non, non, non. Non, la di, Dani la di konmsa, li vé Style J. Li vé ke Style J. Ouais. Ah, ma pa di rien, moin. Le gars, ben, konm li di 5 minit, la. Demann 5 minit, kan li fé youhou. Hein ? La, li lé zis koté, li lé profit. Bah oui. Hein ? Sé désin animé, sa. Sé in désin animé, koi, bann désin animé i fé youhou. Dakor, voilà. Je connais pas. Koné pa. Merci pour les détails, hein. Ouais, voilà. Non. Vachement marrant. In zour, ou va nou film in pé sak nou fé kom délir, nou mèt, hein. Nou film zis Dani, ouais, pa sifizan. Film, ouais. Ah, film, ah. Ah, film azot, bon. Film koué, film koué, hein. Alé, film azot, bon. Alé, ouais, cours. Bon, en tout cas, alors, notre ami Steve J, on a des messages à faire passer. On a des petits messages. Oui, comme d'habitude, hein. Ouais, comme d'habitude. Ouais. Comme d'habitude. Comme d'habitude, ouais, zot i koné sa. Comme d'habitude. Mé pou la pèy, pa le son comme d'habitude pou moin. Le son comme d'habitude aussi ? Alé, bon. Claude François. Comme d'habitude. Claude François. É bon, nou la éséy pas in ti Claude François pou, in ti Claude François. Ok. Dani, ti kal in ti Claude François pou li ? Ok. Pour ton amour, hein. Pour ton amour, ton amour de style, là. J. Voilà. Comme d'habitude. Bon, on se retrouve. É bon, alor, ou téléfone talèr, Tom Coquin ? Talèr. Talèr, ouais. Bon ? Ok, mèrsi. É talèr, nou va retourn ankor la. Alé, à good bye. Bye bye. Ékout, ékout. Alé, ti son pou koté. Li bransh koté son mizik la. Mèrsi osi. Bonne soirée à toi, bye bye. Bonne soirée. Ékout le ti son dèrièr pou la Stevie, hein, sa sé pou... Spécialement pour toi, de la part de Dani. Dani la di tèlman kontan, i voi aou konmsa ke le gars lé an joi. Il flirte avec lui. Ouais, il flirte avec toi. Pour rien. Mais c'est pas ça la chanson. Oh, fé une déclaration d'amour. Ouais, li fé une déclaration d'amour. Quoi, non ? Ben si, pou la mi sa, flirte avec toi pour Stevie. Non, elle va mettre le téléphone pleure. Écoute, Dani est près de toi. Ah, mon Dieu. Ouais, mais y a ouf. Donc, y a Gwen qui repasse un petit message, qui dit oui, que pour son chéri, ben, li èm for. Et un gros je t'aime pour lui-même. Bonne soirée à vous toutes. Bisous, bisous. Voilà. Bonne soirée. Ouais, donc, elle tire son petit chanson Olivier Brique, hein, c'est pour son bébé. Laquelle ? C'est laquelle, ça ? Ben, un petit Olivier Brique que j'aime fort. Un petit Olivier Brique, quoi. Pas un petit Olivier Brique, le dernier. Ok, ma mèt I love you. I love you. Voilà. Sa mèm, voilà. Que j'aime fort. I love you. I love you. I love you. Bon, les amis, continue, balance un petit texto, hein, 06 92. Koté i done, té ? Ma done aou. 50 ans après. Ma done aou, non. Donc, 06 92 87 08 88, balance un petit texto, nou, et c'est Vincent qui va lire pour vous, l'homme du mardi soir. La femme du mardi soir. Ah, mé sé de l'ouvage de zalouz, ou la. Non, non. Zot la kastré, té ba tousèl la, kosa i fé la ? Té pa tousèl, nou lé a troi. Voilà, nou lé a troi fiy. Moin, fo, moin osi, mi lé a troi. Non, mi lé a kat. Troi fiy, èl i di, hein ? Ah, troi fiy, oui, bah oui, atann, mi lé éré, moin. Je m'appelle Stéphania. Atann, ah, mi lé kat gars, moin. Je m'appelle Dania. Na in souri, in lékran, in mikro é moin. É comme dans Les Anges. Comme dans, non, di pa for. Dania. Hein ? Ah, madame, nou gard pa sa. Nou gard pa sa, nou. Nou koné pa, nou. Oh là là. Ouais, nou lé pa anz, nou lé démon. É se week-end, moin la gard troi film sinéma, sé tro for. Té, di pa nou, hein. Ah, moin la parti rogard Lego. Di pa for. Ah, sé,